Hrăm ƀuh tui pơtao ah, yang kơ ñu klă hloh dŏ anai hă. Anai ta lăng kơ anai rồi, ƀiă đaŏ. Anai kâo, gah kâo nhân vai Yôsep anai hă. Pơtao Yôsep. Pơtao Hêrôd, kơ dih pơtao Hêrôd. Anai kâo, anai kâo ling jang kâo hă. Kâo dih păng yang. Anai, H'Mari. H'Mari bơnai Yôsep. Anai. Anai H'Mari bơnai Yôsep anai lah. Anai ơi ñu. Ơ H'Mari ah, ƀơi mông anai kâo thâo ih ruă mă laih anŭn rơmơ̆n biă mă. Wơ̆t dah tui anŭn hiư̆m ngă, brơi ih gir biă mă, yua kơ jơlan ta rơbat kơ ataih đơi, H'Mari ah. Ơ pô tơmơ̆n ayŏng ah. Ơ H'Mari ah, ta truh laih, ih rơmơ̆n đơi hă? Hiư̆m ƀu rơmơ̆n lĕ, năng anŭn anai ƀu yơh. Ơi Adai pô khăp pô hiam klă biă mă. Ñu ƀu lui ƀing ta ôh. Brơi ih kơ ƀing gơ̆ng pơ anai hŏ. Tơdang kâo nao hơduah anih dŏ, yua kơ mlŏm laih ka hmâo anih dih ôh. Hrơi anai ƀu djru biă mă hrơi mơ̆ng sang kâo anai. Kâo mă bruă laih hrơi djru bruă kơ pơtao Sêsar August pơtă. Mơhing mơhing sĭ brư̆ yap prăk arăng rai dŭ ča ƀu thâo čŏng ôh.